Mũandĩki mũtindĩka kyamanĩ kya ODM Edwin Sifuna yu easya vai mũaanĩko nthĩnĩ wa kyama kya Azimio na kana syama syonthe nikwatene na niũkwata mbau ĩtambya yĩu ya ũtongoi nthĩnĩ wa kyama kya ODM. Sifuna nĩwaisye kana ĩtina wa amwe ma amemba ma ODM kũnemwa kũnewa mwanya wa ũthũkũma na silikalĩ, nĩvethĩiwe na livoti mbingĩ sya mũaanĩko nzamanĩ ii ila ite sya w'o. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Aineena ĩtina wa ayumbe ma ngwatanĩo ya Azimio kũkomana ũmũnthĩ na kũvĩtũkĩthya moalyũku ma ũtongoi wa ũlei mbungenĩ, Sifuna nĩwathingila vayingwa mũaanĩko nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ. Aiweta syama ii syonthe nĩsyakwata mbau moalyũku aa vala Junet Mohamed yu ũkũtw'ĩka mũnene mweũ wa ala anini mbungenĩ, na Mwandu Millie Odhiambo aitw'ĩka whip mweũ wa ala anini. Kwa hivyo kumekuwa na kikao cha wabunge wa Azimio na wameidhinisha kwa kimoja kwamba hao ndio watakuwa viongozi wa Azimio ndani ya bunge la kitaifa. Nataka niseme asante sana kwa niaba ya chama cha ODM kwa kuunga mkono pendekezo letu. Vyama vyote tanzu vya Azimio viko pamoja, vimeungana, hakuna mgogoro ndani ya muungano mzima wa Azimio. Tunazidi kufanya kazi yetu kama wale ambao ni wachache ndani ya bunge la kitaifa na bunge la Senate. Nĩ moalyũku ala makwatwa mbau nĩ kyama kya Wiper na kũmina nzeke sya mĩthenya kauta kana nĩnavanĩte kũnengana masyĩtwa kĩvathũkany'o kwa ngwatanĩo ya Azimio kũsindana na ODM myanyanĩ ĩno. Nataka nikuthibitishie kwamba chama cha Wiper kiliwakilishwa katika mkutano huu. Naibu kiongozi wa walio wachache Mheshimiwa Robert Mbui alikuwa pale kutoka bunge la kitaifa. Mheshimiwa Enoch Wambua ambaye ni seneta wa Kitui na ndiye naibu wa kiongozi wa walio wachache ndani ya bunge la Senate alikuwepo, na wabunge wengi wa Wiper. Unavyojua mimi ni katibu, mikutano yote inaanza kwanza kwa kuchukua sajili ya watu ambao wako kwenye mkutano huo. Sajili hizo zipo, iwapo kuna mtu ana swala lolote, ninaweza kuwaonyesha sajili hizo, lakini hizo ni documents zetu sisi wenyewe. Lakini nimeziweka kwa ajili ya watu ambao wataibuka na hadithi ambazo si za kweli, na kwamba kuna mtu ambaye amesema hili ama lile. Kwa hivyo muungano huo uko imara na hamna mgogoro wowote ndani wa muungano. Na ĩtina wa Mwandu Millie Odhiambo kũvĩtũkĩthw'a kwosa mwanya wa ũtongoi mbungenĩ, yu nguthu ĩmwe ya ayumbe ma aka nthĩnĩ wa kyama kya ODM na ngwatanĩo ya Azimio yĩkũlya kyama kya ODM kĩnyuve Mwandu ngavana wa Homa Bay Gladys Wanga kũlika ũtongoinĩ wa ĩũlũ wa ODM nthĩnĩ wa ũmwe wa myanya ĩla ĩnatiiwe yĩ mĩthei. Na tunasema katika yale mabadiliko ya uongozi wa chama cha chungwa, uongozi wa juu, na sisi pia tunataka tupate mama ambaye wakati maamuzi yanatengenezwa pale, atakuwa pale na yeye pia ataweza kuzungumzia yale makundi ambayo tunaita affirmative groups, wakiwemo kina mama, vijana na wale watu ambao wako na ulemavu. We are all aligned and we are saying that the woman that we are putting forward to represent the women of Kenya, to represent the women of Azimio, to represent the women of ODM is Her Excellency Madam Gladys Nyasuna Wanga, who is also the governor of Homa Bay. We are saying she's capable. We have seen her leadership in the last parliament as the chair of finance. She did so well. She excelled. As you have heard, she is the chairman or chairperson of ODM in Homa Bay. You have seen her excellent track record as a governor now. We know Baba cares and he understands why it is important to include women in the remix. So those vacancies, we are asking at least one of them again to be given to a very able woman. ODM has raised, has brought up very quintessential women who can handle any situation. Na yu mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM Edwin Sifuna nĩwalũmĩlĩĩlya nĩmeĩthukĩĩsya kĩĩo kĩĩ na ũneenany'a nĩũendee. Atongoi ana ma ODM, anini ma mũnene wa kyama kĩĩ Wycliffe Oparanya na Ali Hassan Joho, ũla wĩ mwene kĩvĩla ODM John Mbadi, vamwe na Opiyo Wandayi, nĩmanatiie myanya yoo ũtongoinĩ wa ODM ũndũ ũmwe na Azimio mbungenĩ, no kana kũtw'ĩka maminista eũ olote silikalĩnĩ ya President William Ruto. Kila wakati ambapo kuna suala la kuzungumziwa, utaniona nikiwaambia kwamba tumeita mkutano wa kamati kuu, mkutano wa PG, mkutano wa vitengo vyote vya chama. Kwa hivyo, swala hilo zima tulisema wakati tulikuwa na mkutano wa mwisho kwamba kutakuweko na consultations ambazo zitaendelea na hapataharibika jambo lolote, kwa sababu si mara ya kwanza kumekuweko na vacancies katika chama, na kila wakati tumeweza kupata formula nzuri ambayo inaridhisha kila mtu wakati ambapo tunajaza mapengo yanayoachwa na watu ambao wanaondoka. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mbungenĩ nĩ mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.